Шеллемен ҫӗршывшӑн сывлӑхне ӗҫлеме пӗр ушкӑна вӑл пухнӑ, колхоза Мачамӑш халӑхне. Тавтапуҫ сире, Илья Павлович, пӗтӗм чӑваш халӑхӗнчен. Чӑнах та, сирӗн умӑрта пирӗн пурин те пуҫ таймалла. Паян пушшех савӑнатпӑр, Илья Павлович тӑван яла килме май ҫитернӗшӗн, сывлӑхӗ ҫитнӗшӗн. Малтан эпир Владимир Ильича чӗнтӗмӗр-ха ывӑлне килет тесе. Пӗлмест-ха тет. Халӗ иккӗш те килчӗҫ, ҫавӑнпа питӗ пысӑк тав вӗсене. Родительский долг, начало начал, Ты в жизни моей надежный причал. Пал сирӗнпе савӑнатӑп, мухтанатӑп сирӗнпе. Сире илем кунччен ҫапла илем ячӗпе ӗнтӗ Илья ятлӑ хунӑ сирӗн аҫу-аннӳ. Здоровья крепкого вам веры и смело преодолевать преграды все и все барьеры. Проходил Прокопьев Павел, как защитник три войны. Каждый сын страну прославил, настоящие сыны. Ҫывӑрма выртса тӑрайман. Ҫӗр шутлани мана ура ҫине тӑрать. Вӑл пӗтӗмпех сирӗн чунпала. Я, конечно, тут не могу тут отбиться, я действительно сын Илья Павловича. Да, родился в 52 году в селе Калинино, рядом, 7 лет после войны. Конечно, было очень голодно, холодно. Я родился, болел долго, воспалением легких. Но вот судьба тоже вынесла, выжил. И, конечно, всегда видел отца в работе. Он рано вставал, поздно уходил, но всегда частичку своей любви всегда мне отдавал. Всегда. Я всегда в трудные минуты я всегда ощущал его поддержку, внимание и добрый совет. Ну, для него очень важно общение с людьми. То есть он всегда питался именно от общения с людьми. Для него это самое главное. Для него не важны какие материальные там какие-то э, блага, а ему важно вот именно общество. Так же, наверное, как и мне, и он мне передал э, это чувство, что надо любить людей, надо им помогать. И это воздастся. То есть вот видите, в 90 лет думаете, из-за чего? Потому что он обласкан людьми, потому что он их любил, сейчас они ему отдают свое внимание и радость. И он питается от этого и хочет жить. Его на юбилее Национальной библиотеки он в конце думал, думал, сказал, дорогие гости, дорогие родные, близкие, мне очень все понравилось. И, наверное, вы меня уговорили, столетний юбилей я проведу с вами. Я тоже был очень доволен, от него не ожидал. Ну, важно для него, это очень важно, потому что он всю жизнь отдал людям, всю жизнь. И он получал от этого радость бескорыстную, прям сказать, бескорыстную. У него нет ни машины своей, как говорится, ни, ну, какая-то квартира есть, но ему ничего не надо. Он все делал людям, потому что, э, ну, вот природа их сделала таким, не всем это дано. А ему вот это дано, и это важно. Я вот за это очень уважаю, за ту его бескорыстную любовь к людям, э, к жизни. Э, для него это, вот это важно самое. Важное, чтобы люди жили хорошо. Будущее поколение, он там выступил насчет молодежи, потому что последние годы действительно молодежь покинута. Не занимаются все 25 лет, никто не занимается. Сейчас они сидят только в своих коммуникаторах и на компьютерах. Не хотят ни в секции ходить, ну ничем заниматься. Все ждут манны небесной. Э, женятся, просят родить, подари машину, подари квартиру. Ну что это такое? Это ж человек должен сам заработать, чтобы ценить все это. Вот отец с детства приучал вот нас, детей, вот я, у меня сестра Ирина, что мы должны достигнуть все сами. Никакой помощи. Он, он говорит, я тебе не могу помочь, ты мой сын. Ты должен идти своей дорогой. Я считаю, это правильно. Надо учить детей, чтобы они сами находили свое место в этом обществе. И получали от этого радость, что они что-то смогли, что-то они преодолели и что-то радостное принесли людям. Ну, спасибо за внимание. Чӑнах та вӑл ҫын ҫуралса, ҫуралса ӳснӗ хӑйӗн тӑван ҫӗрӗ килсессӗн вӑл савӑнать, чунӗ уҫӑлать. Ҫавӑнпа та любой ҫын ӑҫта ачалӑх иртнӗ, ӑҫта ҫамрӑклӑх иртнӗ, унта килсессӗн вӑл пурнӑҫ тата малалла аталанса пымашкӑн хӑйне вӑй кӗрет. Ҫавӑнпа та паян савӑнатӑп ҫакӑнта Илья Павловичпа пӗрле хӑйӗн тӑван ялне Мачамӑша килнӗшӗн. И ҫавӑн пекех ӑна пӗтӗм ял халӑхӗ вӑйлӑ уважать тӑвать, юратаҫҫӗ. Чӑнах та Мачамӑш ҫыннисем вӗсем питӗ ҫавӑн пек ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем, кунта вӑйлӑ ҫынсем. Директор школы Татьяна Павловна Ефимова каларӗ, ку ялта нихҫан та япӑх ачасем шкула та пыман тесе. Чӑнах та вӑл тӗрӗс. Ҫавӑнпа Ҫак ялтан ҫамек пултаруллӑ ҫынсем тухнӑ. Эпир, эпир савӑнатпӑр Илья Павлович ҫамек пулнӑшӑн, чӑваш халӑхӗшӗн нумай тунӑ вӑл, нумай ӗҫленӗ. И ҫавӑнпа та эпир унӑн умӗнче паян пуҫ таймалла. Вот темиҫе ҫул яла килмесессӗн, темиҫе ҫул курман юлташсене тӗл пулсассӑн, вӑл чӑнах та ҫынна вӑй парса вӑй парать. Ҫавӑнпа вӑл паян хӑйӗн тӑванӗсене курчӗ ҫакӑнта пӗрле ӳснӗ, пӗрле выляса шкула ҫӳренӗ, хӑйӗнпе пӗрле вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ фронтовиксемпе тӗл пулчӗ вӑл. Чӑнах та вӑл унпала савӑнать, ун пурнӑҫӗ малалла тата та нумай-нумай ҫул пурӑнмашкӑн вӑй кӗрет. Эпӗ Кошкин Валерий Павлович, отставкӑри полковник. Паян Вӑрнар районӗнчи Мачамӑш ялӗнче пирӗн республикӑна вунтӑватӑ ҫул хушши ертсе пынӑ Илья Павлович Прокопьевӑн тӑхӑрвунӑ ҫулхи юбилейне ирттертӗмӗр. Вӑл Илья Павлович чӑн юбилей кӑна мар. Ку вӑл ял уявӗ пулчӗ, район уявӗ пулчӗ. Мӗншӗн тесессӗн Мачамӑшпа юнашарти ялсенчен те халӑх питӗ нумай пухӑннӑ. Илья Павловича ырлӑх-сывлӑх сунчӗҫ, телей сунчӗҫ, унпа мухтанни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Кунта пирӗн пата патшалӑх, Чӑваш Республикин патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Алексеевич Попов тата экологи министрӗ Сергей Владимирович Павлов килсе ҫитрӗҫ. Уява ҫавӑн пекех Вӑрнар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Леонид Григорьевич Николаев, ял хӑтлӑхӗн пуҫлӑхӗ Людмила Николаевна Иванова вӗсем хутшӑнса ял халӑхне ырӑ сӑмахсем каларӗҫ. Пирӗн ял пуласлӑхӗ ҫинчен кунта ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленнипе мӑнаҫланчӗҫ. Ҫӗрсем пирӗн пушӑ выртмаҫҫӗ. Юнашар кукуруза хӳхӗм ӳсет. Тыр-пул кӑҫал лайӑх ӳснӗ. Апла пулсассӑн малашлӑх пирӗн ҫӗршывӑн та, районӑн та питӗ пысӑк. Ял халӑхӗ уншӑн лайӑх пурнӑҫшӑн ӗмӗтленет. Сегодня в деревне Мачамуши Вурнарского района прошел праздник, необычный праздник. Вильин день по старинному обычаю, а так посвящен был этот праздник 90-летию со дня рождения видного государственного и общественного деятеля Чувашской Республики и нашей страны Ильи Павловича Прокопьева, уроженца этой деревни. Илья Павлович с детских лет учился труду, выучился на учителя, но помешала война. Был призван на фронт и попал на Дальневосточный фронт. Служил понтонером, переправлял технику через быструю реку Амур. И наши солдаты освободили и Маньчжурию, а затем и Япония была вынуждена капитулировать на этой войне. На лицах наших сельчан была улыбка, было желание высказать свое отношение к нынешним проблемам страны, республики. И они уверены, что э, присутствовавшие на этом празднике руководители, в том числе председатель Государственного совета Юрий Алексеевич Попов, э, министр экологии Чувашии Сергей Владимирович Павлов, Леонид Григорьевич Николаев, глава районной администрации, представители школы, директор средней школы Татьяна Павловна Ефимова. И было очень много э, стихотворных, песенных поздравлений. Э, дети выступали э, так вдохновенно. И вот в будущее, наверное, вот в этих детях. Спасибо.